Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini channel Putra Pakidulan akan membuat video cara membuat obat batuk ya, membuat obat batuk dari tuak pohon kapol nih. Ini pohon kapolnya nih kebunnya, ya, banyak sekali. Kita nanti ambil airnya kita tuak di sini. Ayo kita lihat caranya. Ya kita cari ya yang terlindungi ya di sini lah supaya tidak ada yang mengganggu. Kita ambil pohon sini. Kira-kira ambil lah 3 batang ya. Ini ada 3 batang pindahan ini. Kita langsung potong saja. Potongan ini kita langsung tutup langsung dengan plastik. Nah, ini dengan karton plastik kita udah siapkan. Ini waktu jam 5 sore ya. Waktu ini kita melaksanakan tuaknya ini jam 5 sore ya. Kita semalaman, targetnya semalaman ini bisa dapat nih. Kemudian kita ikat. Kita ikat dengan tali rapia. Kemudian kita tarik ke bawah. Usahakan si pohonnya agak melengkung supaya ada kemiringan nanti airnya. Sudah selesai satu, kita cari lagi yang lainnya. Nah, kita cari lagi ya. Jadi satu kali kita tuak itu gak hanya satu tempat, kita coba 3 tempat. Nah, usahakan kalau bisa pohonnya cari yang agak tanah kemiringan. Jadi nanti ketika melengkungnya bagus gitu ya. Seperti ini kira-kira nih. Nah, ini bagus ya. Jadi tanahnya miring, kita ada di bawah. Jadi nanti ketika cairannya menetes bagus gitu ya. Jadi ambil nih batangnya. Kita potong. Ambil kantongnya, kita siapkan. Tentunya kita ambil kantong yang baru ya, bersih ya. Ikat ya, dengan tali rapia. Kemudian kita tarik ke bawah ya. Kita tarik ke bawah seperti ini ya. Nah, ini melengkung bagus.
dua, kita cari lagi tempat yang lain. Ini kita cari pohon kapol ya. Ini buah kapol. Nah, ini buah kapol ya, masih muda nih. Kita coba petik nih. Nah, ini buah kapol seperti ini ya. Ini nanti dipanennya buahnya yang seperti ini ya. Acem-acem anget ya. Seperti cengkeh juga anget ya. Jadi ada rasa anget di lidah kita ya. Nah, kayak gini ya. Ini buah kapol. Oke ya, tadi sudah dua, kita ambil lagi yang ketiga ya. Kita pilih yang bagus pohon ininya, batangnya. Ini. Potong, setelah dipotong kita langsung ikat. Oke ya, sudah selesai diikat, kita tarik ke bawah seperti tadi. Oke, sudah selesai ya, membuat tuak dari pohon kapolnya ya. Kita ambil besok pagi, perkiraan pukul 6 pagi ya. Mungkin bisa. Ya, kita cek, kita panen ya. Kita coba hasil tuak buah kapolnya. Kita ambil hasilnya gimana. Ini pukul 6 ya, pukul 6 pagi. Alhamdulillah nih. Ya, lumayan banyak. Ya, semalaman menetes ke kantong. Ini satu kantong ya, lumayan nih dapat. Kemudian kita cek yang kedua. Yang kedua juga sama, ini isinya hampir sama dapatnya. Kedua ya. Kita yang ketiga, kita cek yang ketiga. Ini lebih sedikit sepertinya ya, karena kurang menukik kayaknya nih. Alhamdulillah baru kita gunakan 3 kantong ya, lumayan lah buat sekali minum ya. Ini buah kapol ini diperuntukkan bagi yang menderita penyakit batuk ya. Kita coba obati dengan obat tradisional ini dengan tuak dari pohon kapol ya, atau kapulaga ya. Itu saja video kali ini, terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tuh enggak ada di tahu. Dikit gitu. Ini yang satu lagi. Ya, ini baru pendapatan pertama. Ini hasil apa? Hasil tuaknya. Ya, tuak kapol ya, pohon kapol.